Үтүө күнүнэн! Бүгүн атырдьах ыйын 17 күнэ. Мин буолна бүгүн эһиэхэ бу көрдөрүөхпүн баҕарабын бу Fuel Gift диэн бензини, гааһы, дизели экономиялыыр саҥа технологияны кытары билиһиннэриэхпин баҕарабын. Сакаас оҥорбутум кэнниттэн Россия үрдүнэн бастакыннан кэллэ диэбиттэрэ сүрдээҕин соһуйбутум. Ол онтон ылан бу продукцияны туттан кэллибит биһи дьиэ кэргэн уонна сүрдээҕин диэн биһирээтибит. Туох холобура мин былырыын сай устата биэстэ биэс баах бензин куттубут эбит буоллахпына мин быйыл үс бааҕы тутуннум уонна сол үһүс бааҕым күн бүгүнү дылбэккэ сүүрдэ сылдьабын сөп массыынам ИЦ иномарка уонна буоллаҕына туох бу бэйэтэ бу маннык дьүһүннээх кыра маннык таблетка бу таблетка буоллаҕына туох сүүс туохха тиийэр сүүс литргэ Улаата буоллаҕына бааххар 25 литрини куттар буоллахан түөрт күҥҥэ биирин куттаҕын. Онтон билигин туох өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн буоллаҕына араас улуустарга амбассадордар уже тарҕатан эрэллэр бу продукцияны. Онон буоллаҕына билсэҥҥит буоллаҕына тускутугар туһаныаххытын сөп. Онон кэмсиниэххит суоҕа диэн этэбин, аһаҕастык этэбин. Отой үчүгэй продукция. Вот инник уонна оттон туох мин бэйэм буолана Үөһээ Бүлүүгэ баарбын. Оттон аҥаар атаҕым Үөһээ Бүлүүгэ, аҥаар атаҕым Дьокуускайга диэххэ, тоҕо диэххэ буолана Дьокуускайга туохтаахпын, складтаахпын. Ол онтон эмиэ билсэҥҥит ылыаххытын сөп. Ону билигин буоллаҕына бу манна видеороликка туох координаппыт хас биирдии амбассадор киэнэ тахсыаҕа. Ол онтон холобура эһиги бэйэҕит улуустаргытыгар сөп түбэһиннэриҥҥит холобура чэпчэкитик маннык туох түргэнник ылыаххытын баҕарар буоллаххытына олору билсэҥҥит ылаҥҥыт тустуур туһаныаххытын сөп. Этэҥҥэ көрсүөххэ диэри. Кэнниттэн туох санаалаах иһэҕиний? Хотя били контрольный точкабытыгар тиийэ иликпит гынан баран уже соһуйа иһэҕин дии. Олору наһаа бензини сиирэ аччыыр эбит. Чуолкай эбит. Маарын толору куттубуппут, толору 4 литрэ 140 километров буолла дии барбыппыт. Ким биир отон оһохпут игин барыта холбоно сылдьар, Саха сиригэр тымныы. Онон онтуйгун эмиэ минустуугун, бензинин оһоҕун эмиэ сиир кондиционерын эмиэ. Уонна маарын 104 километрга 10 литра буолла. Ровно делениетинэн көрбүппүт. Биһи бортовой компьютербит эҥин суох. Билигин буоллаҕына куттан бараммыт ол же заправкаттан кэлбиппит. 2 литр эрэ буолла. 70 километрга. 2 литрини кыайбат даже. Уонна массыына Уонна массыына быдан тардынар буолла, быдан күүһүрдэ. Скороспыт син биир аҕа уон. Ол же трасса, ол же суол, ол же массыына. Массыынабыт буоллаҕына Toyota Fielder 12 сыллаах 1,5. Ага. Вот, оттон билигин сүүс төрдөммүтүгэр тиийиэхпит, дьэ уонна онно точнайын таһаарыахпыт. Всем привет! Туяра Жиркова. Лида. Гуля. Ага. Благодаря «Успех вместе» в этом году, в 2022 году, за наличку мы купили машину Toyota Vitz 16 года, малолитражка литровая. И вот с первой езды мы используем Fuel Tabs. Ага. Она, получается, очень экономит бензин. Угу. На 25 литров используешь четвертинку. Вот, разделила, угу. чтобы было удобно. Взяла, заправилась. Угу. Ага. Машина хорошо едет, летает, заправляешься. Все легко, быстро. Күнүнэн күндү көрөөччүлэр бу биһиги куораттаан айаннаан эрэбит Төҥүлүгэ кэллибит асфалька тахсыбычча видео устарбы билигин заправкаланныбыт таблеткабытын кутуннубут Fuel Gift суоппар видеоҕа уһуллуон баҕарбат көннөрү хаҥардаҕына махтал Онон ыйытабын. Төһө үчүгэй таблетканы дьэ папата бу? Fuel gift. Туттубуппут ыраатта. Хаһааҥҥыттан туттуннубут этэй? Саҥа дьыл хаҥаттан туттуннубут Аха, кыһын этэ дии. Олох тымныы. Кыһын тымныыга этэ. Аха. Уонна Массыына тардынара күүрэр. Экономия һэлээркэҕэ. Аха. Биһиэнэ һэлээркэнэн барар. Биһиэнэ һэлээркэ. Аха. Отон арый туга диэн тымныыга үчүгэйдик суурайыахха наада эбит. Диэн сэлээркэҕэ. Эрдэ. Эрдэ. А так массыынаатын харыстыыр буоллаххытына атыылаһын, ылын. Оннук кырдьык массыына туох баайдык айанныыр. Кыаҕырар, күүһүрэр уонна арыыгын аҕыйах толордоҕуммут да. Уларытар периода уһаан биэриэн сөп. Аха, оннук уларытар туоҕун кыччаан биэрэр. Вот. Ньурбалар, Үөһээ Бүлүүлэр игин үчүгэй тутта сылдьаллар. Уус Алдаҥҥа Бороҕоҥҥо эмиэ үчүгэй отзывтар кэлэллэр. Это уонна хаама үчүгэйдик тутта сылдьар киһи баар. Аха, кини техника бөҕөлөөх, фермер, отчут буолан туох баар техникатыгар барытыгар туһанар. Онон тускутугар туһанан ол көстөр да көстүбэт ду. Аха, бу ити биир таблетка 100 литрэ дизель, бензин, газ барытыгар барар. Вот. Дьэ, табаарыстар, массыына үлэлиир олоҕу буолла, оһуобай эбит. Төр айаннаатахха, бардаха кэллэххэ массыына айаннаатаҕына биллэр буоллаҕа. Киһи уже чувствуйдуур айаннаан иһэҥҥин. Мин бу холобура хас күн куттан бараммын үһүс күнүм бу. Онон дьэ тускутугар туһанан, ким баҕалааҕыттан ылаҥҥыт мин тугу да рекламалаабаппын да хайаҕаппын даҕаны. Бэйэм бу куттубуппар үчүгэй буолла. Уопсайынан туох эбит быалаах. Ити мааҥҥа эппити курдук эмиэ хатылаан эттэххинэ мотуоргун ыраастыыр диэбит курдук. Түмэчилэргин, форсункаҕын, ол онно-манна каналларгын, фильтрдаргын, оннуктаргын, манныктаргын диэбит курдук. Онон таблетка үчүгэй эбит диэтим. Тускутугар туһаныҥ. Тоҕуон биэстээхтэн тоҕуон иккигэ көспүтүм. Уонна бу уже үһүс ыйбар тутта сылдьабын. Мин бэйэм кыра виц массыыналаахпын. Экономный, онно өссө экономиялыыр диэхпин сөп. Так, 12-лээх кыттабын. Бырахтым. Добрый день. Вы выбрали бензин АИ-92 на колонке 6. Спасибо, что выбрали Туймада нефть. Так, 25 литров. Кто турабын? Көрөн дьэ, кэтээн-кэтээн эмиэрэ кугурдук иһиттэн дьайыннаан кэллэ. Бензинбитин хайыахтаах, экономиялыахтаах кэлэйбит. Оо, та-да-дам. Синхронный баар эбит. Хойулуктаах көрөн дьэ, ииннээх мэкээскэ тук. Бензиммитигэр бензиҥҥэ уурдун, эһэлэркэ уурдун, гааска уурдун барытыгар барыахтаах. Көрөн Уруккун курдуктар эбит. Дьэ, кэтэһэн-кэтэһэн дьэ кэллэ, көрүн. Бу биир таблетка биир хэнтиэр бензиҥҥэ элэккэҕэ наастабытын эт. Кыраһыттаах эбит. Көрдүн. Экономиятын дьэ, көрүөхпүт дьэ, сарсыҥҥыттан хомбуругулаан көрүөхпүт. Привет, друзья! Меня зовут Изабелла Кондакова. Я хочу порекомендовать Продукт от Академии «Успех вместе», катализатор топлива Fuel Gift. Я пользуюсь уже месяц и экономлю 25% топлива. У меня машина Nissan X-Trail, объем двигателя двойка, год выпуска 2010. Так, продукт понравился. Советую всем, у кого есть техника. Всем привет! Я хочу сказать, что сегодня мы пользуемся продуктом Академии Успех Вместе Fuel Gift. Это катализатор топлива. И пользуемся уже месяц с лишним, да? И вот машины, где очень хороший эконом бензина, 95-92 перешли, да? И сегодня я хочу еще показать вам, что интересного, да? Вот запах, вот именно запаха, да, вот нету. Это значит, что мы не только экономим, но мы и чистим нашу экологию. Поэтому я рекомендую, у кого есть техника, любая техника, которая сегодня работает на бензине, на газе и на топливе, да, конденсат. Вот. Продукт классно работает. Спасибо всем. Лена Данилова, Республика Саха-Якутия.